Omukoro gw'obuheereza bwa busha gukuriirwe omuhwezi wa minisita w'eby'amagara kandi yaayakiirwa minisita wa gavumenti z'ebyanga. Aba boorekire enshonga ezi niho minisita ashabiire abashaija okukora ebi. By the time the woman is pregnant in antenatal they must move to when they were eating they were how many? Two. After eating now one. For me I don't accept that at all. We eat together you send me alone. No. Imwe ba political leaders mwareeba ekyetengo ky'abanya Uganda mureke kututa omu bindi bingi ebitakutuyamba reeba abantu nibenda amagara mbwenu mureke puroguraamu zaanyu zifokasinge ahari eki. Tugaruke tureebe oku twakuhandiika another global grant tukareeba tukareeba ekindi ekirayongyera aha kuheereza obuheereza. Okutaho obujanjabi bwa busha obu kwetabirwemu na n'ebitongore bitari bimwe na bimwe kandi aba basiimire Ruhanga okureeba ngu babaigwire amaisho omu kumanya ekizibu ky'amagara g'abataahi baabo abatarikwebaasa. Itwe nka CAPS nitwesiima kugira ngu twasiiba na Comboni Hospital hamwe na Rotary Club of Bushenya and Nagyera and Nigeria ahu tugyezeho kukwatiraho abantu ahabw'okuba bataine buyambi omu by'amagara. Twizire aha omuri Comboni twareeba maternity ward twagiha ebintu kitushemeize omu bwire bugufu the same Rotarians bakenda kwija omu irwariro omu kandi bakashaba ngu naitwe tubakwatireho kakye reero naitwe twije twejumbure omu mukoro ogu. I will use my position as the Minister for Local Government. We are going to look for land within this region of Ankole so that KIU is able to establish a fully fledged modern heart and cancer institute in this region. Omukoro guhendeire na n'okutongoza za Maama Kit na n'okugaba obutimba aha b'ekitongore kimwe kandi bahaire na n'obwoma bwa shukaari obw'okwekyebeza omu maka gaabo bwanyima y'abarwaire kuba baingi. Minisita araganiise okutaho otweragurize buri k'abantu bataano. Omugandi, abatuura okuruga omuri disiturikiti ya Bunyangabo batungire obujanjabi bwa busha omu nkambi y'eby'amagara ey'ebiro bibiri etebeekanisiibwe ahari Changa Community Medical Services. Health Camp egi etebeekanisiibwe aba Destiny Doctors kandi bakozire aha ndwara nk'omushwija, shukaari hamwe na n'ezindi. Bamanye wa we bayimiridde. Abantu abamu batya buti kwekebeza. Ebiseera ebisinga bambi baba tebalina na ssente. Kyova olaba ffe eno services tugamba za bwereere. This is what the underserved communities have not accessed and that's why we are here. We are here to ensure that we bridge the health disparities in our nation. Dokita Mark Kinene obaire ayebembeire abashaho aba Destiny Doctors naagira ngu amaani babaire bagateire aha ndwara ezirikureetwa okurya kubi kandi na n'oku baakubaasa kuzeerinda. Olina okukebera nga tonajjanjabwa kubanga kikuyamba okumanya ky'ojjanjaba. Nsemeriirwe obuheereza bunu obubatuletiire, kira muno nyije kukebeza kansa y'omunwa gwa nyinenda habwokuba itwe abakazi kansa y'omunwa gwa nyinenda netutalibaniza muno. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi na Jonan Tusingwire.